Shiga hpe hkam madat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga. Ya aten kaw na 2022 ning August shata 6 ya shana na buga shiga ni hpe tang shana sa wa sa na re. Ya tang shana sa wa na shiga ni gaw, Kawa Hka Myen Hpyen Gumshem Palik dap hpe kadai re n chye ai wuhpung ni sa gap gasat ai. Majaina muklum gaw Wunpawng amyu sha ni a hpaji gindan muklum re majaw, muklum kata kani nanhpam hkoi tsai na matu hte jai lang dut hpaga galaw ai ni hpe ja ja ahkyak la sa wa na lam, Majaina muklum kani hte nanhpam patsan komiti ningbaw tsun ai. Shiga ni hte kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe tang shana sa wa sa na re. Ngai gaw Shadang Tsun Myu Htoi rai nngai. Laiza Lahta Tsang Jawng Tsang Shi Jawng Ma ni hpe August shata 4 ya shani hte 6 ya shani 2 ya laman, Wunpawng htunghking magun shat lit gun ai lam, hkyen lajang ai lam ni hpe sharin ya ai lam chye lu ai. Jawng ningja rawt jat masing kata kaw woi awn nhtawm, jawng ma kanu kawa ni, jawng komiti ni kaw nna, ginjaw htunghking hte laili laika magam dap hte, ginjaw amyu shayi ni hpe saw shaga nhtawm, jawng ma ni hpe sharin ya ai re nga nna, jawng up sara num kaba Lagang Ja Mai tsun ai. Laika hpaji sharin hkaja nga ai kashu kasha ni, tinang a htunghking hpe chye na hkawn hkrang tsawra manu shadan chye ai ni tai wa na matu, laika sharin ten, bawng ring ten ni hta shang lawm nna, sharin ya nga ai re nga nna mung tsun ai. Wunpawng myu sha ni a htunghking bu hpun mawn sumli lam, madum sumhpa hte numwan numla lam, magun shat lit hkyen lajang ai lam ni hpe, tsang 8, tsang 9, tsang 10 jawng ma ni hpe sharin ya ai lam hpe dai ning kaw nna galaw hpang nga ai hta, ginjaw htunghking hte laili laika magam dap kaw nna gaw, tsun sang lang ai lam hpe galaw nna, ginjaw myu shayi ni kaw nna gaw, tatut woi awn sharin ya ai lam hpe galaw ai re hpe chye lu ai. Lahta Tsang Jawng hta dai ning na jawng lung ladaw jawng ma yawng marai 2000 jan sharin nga ai re hpe mung chye lu ai. Sinpraw ginwa ginjaw Majaina muklum kaw kani hte nanhpam tsi mawan amyu myu patsan ningmu jahpaw hkaw tsun hpawng hpe, August shata 6 ya shani Majaina mungzup gawknu kaw galaw ai re. Kani hte nanhpam tsi mawan amyu myu patsan ningmu jahpaw hkaw tsun hpawng hta, Majaina muklum kani hte nanhpam patsan komiti ningbaw salang kaba, Chyauhpa Gunwa kaw nna hpaji jaw mungga shaga ya ai hta, kani nanhpam hte seng nna gaw, tsahtam shadang hpring ahkyak la galaw sa wa na rai nna, Majaina muklum gaw Wunpawng myu sha ni a matu hpaji gindan muklum ngu ai hte maren, hpaji shalat ai muklum sha tai ga, kani ya muklum n tai hkra, mungchying mungshawa yawng shang lawm ga nga nna tsun ai. Mai jai yang gaw, anhte galoi mung tsun nga, aten shagu tsun ai, kaji kaw na kaba ni yawng tsun ai. Mai jai yang gaw muklum, mai jai yang muklum gaw hpaji muklum re, hpaji gindai re, Wunpawng myu sha ni a matu hpaji gindai, hpaji muklum re, hpaji muklum gindai ngu na, seng ai ntsa tsang, tsang hte tsang, ginjaw komiti atsang kaw na, yawng gaw ndai gaw, manu mana myit mada kaba na, hpaji mungkan de lahkam sa wa na, ndai gaw lakang langam mi shachyaw la na sa wa ga, nga rai nga. Rai gaw, anhte ndai kaw na ni she, ya hkyi ya ma, ya ma dut sha, kali hkraw dut sha, kali chyang dut sha de, mungchying mungshawa ni byin na kun? Dai hku na anhte muklum hpe hkap la ga kun? Panya ye myu daw kaw nga, kani ya myu daw rai na kun? Kani ya muklum rai na kun? Ndai hpe dai ni anhte mungchying mungshawa ni yawng hkap la ga kun? Hkap la mai gaw, grau na gaw anhte i? Anhte muklum kaw nga ai gaw, kasi manu mana madun ra, lam shagu hku na madun ra, maza n kabai dan hkra anhte kasi madun ra, kani ya langai mi n nga hkra anhte kasi madun ra e. Majaina muklum kata nga ai mungshawa ni hpe, ya na zawn kani nanhpam hpe ninghkap patsan lam hte seng nna, ningmu jahpaw hkaw tsun ai lam gaw, muklum kata patsan ai bungli hpe dingyang bai galaw sa wa na re majaw, mungshawa ni hpe sang lang dan ai daw hpe shawng galaw ai rai nna, hpang de gaw rim ahkyak la ai lam hpe tara hte maren ja ja ahkyak la sa wa na matu nga nna, Majaina muklum kata kani nanhpam patsan komiti amu madu salang kaba, Htau Dau Nan Naw tsun ai. Ya, dai ni anhte nang kaw ningmu jahpaw hkaw tsun hpawng hpe galaw lam gaw, ya hte anhte lai wa sai, taba masum Sinpraw ginwang ginjaw kaw ai anhte ndai lam masan laika buk 2019 ning kaw na lam masan laika buk hta, mahta na anhte hkum ra kaw ai dawdan la rai na ya ndai anhte mungshawa kaji kaba yawng hkra hpe, ndai patsan hte seng nna 2019 ning a lam masan hta e rawng ai tarawng tara ni hpe kalang mi bai mungshawa ni hpe chye lu na matu anhte rim ahkyak la, jep jen mat wa na lam shagu hta e anhte mare lawk, de du hkra anhte ndai Patsan rim ahkyak la hpung hpe hpaw shabawn mat wa na, Patsan komiti hpe, Muklung Patsan komiti hpe hpaw shabawn mat wa ai lam ni hpe anhte gaw grau nna ndai Patsan masing hta i awng dang na matu, anhte gaw ya gaw mung shawa ni hpe shang lang dan ai daw, hkaw tsun ai daw shawng galaw ai hku re, ndai hkaw tsun hpawng ngut ai hpang na gaw anhte ndai rim ahkyak la hpung, Patsan komiti hpe mung anhte hpaw da sai, rai nna anhte tatut bungli shang mat wa na masing nga ai. Dai majaw mung shawa ni hpe hkaw tsun hpawng shawng, shang lang hpawng shawng galaw ai lam re ngu hpe tsun dan mayu hku re. Dai ni na kani namhpam amyu myu ninghkap pat jasan ai ningmu jahpaw ai hpawng hta, magam dap makan dap kaw nna salang ni, Mai Jan Yang malum kata lawk shagu na mung masha ni marai 200 jan sa du shang lawm ai hte galaw la lu sai re. Matut nna mung laika hpaji sharin jawng ni, daksu jawng ni hkan mung laksan hku nna ningmu jahpaw hkaw tsun ai lam hpe bai galaw sa wa na lam matut tsun ai hpe shi sawk Amun Tang madun da ai. Myitkyina ginra nga masat masum Kawa Hka Myen tai balik dap gaw August shata 6 ya jahpawt hkying 5 manit 7 AM aten htim gasat hkrum ai lam nga ai. Ndai gap gasat hkrum ai hta Myen hpyen gumshem dap maga hkra hkala si sum lam nga ai rai nna, kadai gara uhpung ni sa htim gasat ai ngu hpe tup hkrak n chye lu shi ai re. Gasat gala byin ai hpang Myen tai balik dap shagit kaw lai wa lai sa ni azin ayang sawk jek ai lam galaw nga ai hpe chye lu ai. Kawa Hka Myen balik dap shagit hta jahpawt daw hkying 6 kaw nna shana de hkying 6 PM aten laman sha shagit hpaw ya nna, hkawm sa hkawm wa mai ai re hte, dai shagit kaw lai wa lai sa mung shawa ni hpe mung ding yang san jep ai lam, sawk jep ai lam ni galaw nga ai majaw, hkawm sa hkawm wa yak hkak dut dang ai lam ni nga ai re hpe chye lu ai. Ndai shagit hpe KIA pawng hpawm hpyen hpung ni mung sa htim gap gasat ai lam jahkring hkring nga ai rai nna, lai wa sai April shata hta mung ya na zawn sa htim gap gasat ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Sinlum Bum ginwang, Loi Je ginwang daw, Wing Hkam ninghtawn kata na, Prang Wan Shanglawt Asuya jawng hku nna hpaw masat ai, 25 ninghpring chyeju shakawn hpawng hpe, August shata 6 ya shani galaw ai lam nga ai. Chyeju shakawn hpawng hta jawng kata bai gawgap jat la lu ai janggawk manga, dinshawn shang lamang hte jawng ma kanu kawa, sara sara num ni, man hkrum hkrum zup bawngban hpawng lamang hpe mung galaw ai lam chye lu ai. Hpawng lamang hta Sinpraw ginwang ginjaw hpaji du sara kaba Lahpai Nawng Lat kaw nna sa du hpaji jaw ai lam galaw nhtawm, Loi Je buga hpung, Mai Jan Yang jau ginwang, Panghkak jau ginwang kata na makam masham hpung woi sara ni kawn, sa du chyeju shakawn woi awn ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Ya aten Prang Wan jawng kaw jawng ma yawng marai 200 jan hpaji sharin hkam la nga ai re hpe mung chye lu ai.